Pencak silat tradisi dari Padepokan Silat Pemahaman Pahaman Wakeneng Cirende.